Siala naung singkop do. Beh, halak inang Bao, nantulang maju. Bah, anggo luar biasa ini. Amang, amang Bao do. Pajonok nantulang mi asa hubege. I do. Jadi ro hami i ma di na manglaho, na manamputi ma tutu songon manampu ulos pansamot. Jadi las ma roha ni dagingmuna nang tondimuna. Jadi ison amang, unang bereng hamu nilai ni ulos on. Alai marboha bahenon ma hamu amang, dos i dalananna. I do da. Iya, anggo pe nga luar biasa, Bang. Jadi las tambai abang ma, abang ma padimposhon. Bege hamu angka paniara, ro do nantulang on tanding huta. Mangkatai ma hita. Songon i ma santabi ate laengku. Sahuta do hita. Gabe tulang, gabe tulang. Jala hatangkon ndang na pribadingku. Molo pribadi do angka hulahulangku do sambola ni ari tu ginjang gellengmuna. Nion do sude partanto. Te molo hatangkon hata ni parpurbatua do on. Mauliate ma di Tuhan, parhorasan ma di hita. Di laengku dohot itongku na burju na dua. Di ari sadari on, di sore ni ari on, di rohamu na dua hudodon nunga jumpang na jalahan, dapot na luluan marhitehite. I ma berenami, naung gabe helanami, borunami, gabe parumaenmuna. Marlas ni roha hita di bagasan sadari on. Lae, gomos dohononku. Tarlumobi di itongku. Paboaonku do rahasia ni Lubis, molo boru Lubis ito na beteng-betengan. Ingkon malo do ho mangan juba imon. Gabe tulang, pos ma roham tulang. Ajari, poso dope on. Muruk hamu denggan. Alai pos do rohangku di hamu na dua, na didikonmu do on. Hinorhon ni ma lae. Ndang ala ni sinadongan, ala ni pogos do hami na ro Sasidimpuan laengku ito. Molo di huta iba maradat lae ito, berangkat ari Senin mulak ari Rabu. Jadi molo ahu on tungganem on, berangkat ari Senin belum tentu dope pasolhot itomu di huta. Saminggu ma na maradat i. Hinorhon ni arga ni ulaon hita na martondong i laengku. Gomos hudok di hamu na dua pasahat borungki, bingbing hamu. Ditanda ni las ni rohanami di hamu na dua itongku dohot laengku. Gabe tulang, gabe. Huboan hami ma dison ulos na dipungka ni ompunta sijolojolo Tobi. Molo argana on lae mungkin tasungkun di aha, ndang sadia on. Gabe tulang, gabe. Alai tung na malo do laengku ulos ompunta i mangariri di adatta habatahon. Marribu ra suku di Indonesia on. Jarang do masuk hita habatahon barang. Gabe tulang, gabe tulang. Mangajari hita na marhulaboru. Ndang na mangalusi tondimu. Alai di na borhat hami lae Sasidimpuan lompit do ulos on. Jala lompit do tangannami mangidohon kesehatan di hamu dohot na dapot tondinami, jala kesehatannami laho na pajumpang dohot hamu. Puji Tuhan ma dibege Tuhan do tangiangnami lae, pajumpang hita di bagasan. Tongkin nai ito laengku pasahatonnami ma. Gabe ma tulang. Ma herbang. Herbang ma tangan ni Debata. Di na laho mamasumasu hamu na dua. Na diparsahitan ho itongku dohot ho lae, talgang ma sahit i. Tibu ma. Mardangka tu siamun, merbang tu siambirang, timbo tu ma, rara marurat tu toru. Tibu gabe borunami. Asa tamba di hita las ni roha ate lae. Gabe tulang. Ndang pola ganjang be hata dohononku. Hupasahat hami annon ulos on, sahat ma pasupasu ni Debata tu ho laengku, sehat ma hamu. Gabe ma tulang, gabe ma tulang. Dohot i songon i ma jo hata sian hami. Amang pandenami. Gabe amang, gabe. Baen pasahatonnami ma ulos pansamot. Samot ma panggabean kesehatan terutama di laengku dohot itongku on. Dung hupasahat hami annon ulos on, baen ma musik na hombar. Gabe. Ulos pansamot i. Ulos, ulos, ulos pansamot on. Ulos pansamot on. Ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasamot. Pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita on. dame parumaenku. Marsiajuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tau parsidik ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Ulos, ulos, ulos pansamotan, ulos pansamotan, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silahisabun, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Horas.